Lorsque j'avais 20 ans, je croyais que l'amour n'était qu'une chimère, un caprice d'un jour. Ce n'est, pensais-je alors, qu'un sentiment frivole, un charmant oiselet qui rapide s'envole pour toujours lorsqu'il a, souriant et moqueur, d'un coup d'aile en passant effleuré notre cœur. Un aimable besoin qu'impose la nature et qui varie au gré de la température. Aussi, quand je voyais passer sur le chemin, les yeux au fond des yeux et la main dans la main, des groupes enlacés, leurs figures ravies de rire me donnaient tout aussitôt l'envie. Je suivais dans les bois leurs pas silencieux et j'écoutais, blotti dans l'herbe jusqu'aux yeux, les serments qu'échangeaient sous les voûtes ombreuses avec leurs amoureux les pâles amoureuses. Tu m'aimes ? Je t'adore. Est-ce bien vrai ? Pourquoi douter ? Oui, c'est très mal, et je veux croire en toi. Oh, vois comme là-haut scintillent les étoiles. La nuit pour nous sourire a soulevé ses voiles. Il fait beau. N'est-ce pas qu'on voudrait mourir, dit ? J'y pensais. S'en aller ensemble au paradis, quitter sans bruit la terre, et sur la même nue, monter tout doucement vers la sphère inconnue. Voir l'univers entier dans la brume du soir s'effacer lentement, et puis ne plus le voir. Envoyer des baisers à la brise qui passe, emportant les secrets des mortels dans l'espace, et se dire « je t'aime », et le redire encore, au milieu de l'azur et des étoiles d'or. Veux-tu mourir ? Moi, non, cher amour, je veux vivre, pour entendre ta voix dont le charme m'enivre, pour noyer dans tes yeux mes yeux, pour écouter près de mon cœur ton cœur frémir et palpiter, pour prendre dans ma main ta petite main blanche et courir avec toi dans les bois le dimanche, vivre pour dénouer et baiser tes cheveux, pour étreindre en mes bras ton corps souple et nerveux et t'entendre à la fin, palpitante et ravie, murmurer doucement « comme c'est bon la vie ». Et moi j'étais toujours couché dans les genêts, me disant « Ces amants sont-ils assez bénets ? Sont-ils assez naïfs ? L'homme comme la femme ? Toujours même chanson et toujours même gamme. Pas un n'a le dessein de tenir son serment, et pas un cependant ne croit que l'autre ment. Leur ardeur, feu de paille, et leur discours, fumée qu'emporte dans l'éther la brise parfumée. Ils jurent de s'aimer toujours. Viennent demain, vous ne les verrez plus sur le même chemin. Éternité, chimère. Aimer, être aimé, rêve. Rêve qu'amour commence et que mépris achève. C'est ainsi que jadis, lorsque j'avais 20 ans, je comprenais l'amour. On change avec le temps. C'est dans le même bois tranquille et solitaire que j'ai compris un jour l'adorable mystère. Du sol, l'avril avait tiré son habit vert, et pimpant, regardait s'enfuir au loin l'hiver. Les fleurs discrètement sortaient leur nez de l'herbe. La brise caressait la cime encore imberbe des vieux arbres géants et courbait les roseaux, d'où par bandes fuyaient épeurés les oiseaux. Le ruisseau, dont la voix chantait douce et plaintive, roulait sous le ciel bleu son nom de fugitive. Le soleil irisait l'aile des papillons, et, prodigue de l'or de ses premiers rayons, poudrant et pailletant les mousses étalées, les ajoncs, les taillis, le sable des allées, à tout jetait un peu de son ruissellement. Aux feuilles, une perle, aux fleurs, un diamant. Mais des voix chuchotant dans la sente fleurie viennent subitement troubler ma rêverie. Je regarde, et je vois s'avancer à pas lents, bras dessus, bras dessous, deux vieillards chancelants. La femme et le mari, sous la verte feuillée, ils devisent tout bas, et la vieille égayée rit des propos badins de son coquin d'époux, et finit par lui dire « Ah, monsieur, taisez-vous !» Mais monsieur n'en fait rien, et de ses vieilles mains blanches, il écarte avec soin devant elle les branches, et lui montrant un banc à demi vermoulu, « Si l'on s'asseyait là quelques instants, veux-tu ? Non, tu vas t'enrhumer, et toi tu seras lasse. Viens donc t'asseoir avant que ce bon soleil passe. »
Et les voilà tous deux côte à côte, et jasant du bon vieux temps passé, meilleur que le présent. Du temps où l'on venait par les nuits étoilées s'égarer tous les deux dans ces mêmes allées. Du temps trop vite enfui des premières amours, où l'on n'avait qu'un mot sur les lèvres, toujours. Tout revit à leurs yeux, les promesses lointaines, les serments échangés, les bonheurs et les peines, les projets d'avenir que l'on formait tout bas, les baisers qu'on volait après de longs débats et qu'on rendait, et puis leurs noces, en décembre, et même la couleur du papier de la chambre, où naquit leur enfant, un homme maintenant, mais qui n'a pas écrit depuis le jour de l'an. Puis ce sont les amis couchés au cimetière, dont l'ancien souvenir vient mouiller leurs paupières. C'est qu'il faudra bientôt les rejoindre là-bas. On a travaillé dur, on est vieux, on est là. Et chacun devinant tout ce que l'autre pense, ils se serrent la main et pleurent en silence. Puis, s'essuyant les yeux, mi-pleurant, mi-riant, ils reprennent bientôt leur route en babillant. Mon regard les suivit longtemps sous la ramure, et longtemps de leur voix j'entendis le murmure. Puis, plus rien. J'étais seul. Et c'est depuis ce jour béni, que je crois à l'amour.